Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Milenia Dan saya Saina di NBS Channel. Sebelum nonton, ingat jangan lupa klik tombol subscribe. Dan jangan lupa like, komen, and subscribe. komen sebanyak-banyaknya. Kita akan unboxing Ciki Beradian. Di sini kita mempunyai satu cup Ciki apa ini? Ciki Baret. Jumlahnya ada 10. Dan seperti biasa kita akan sweet terlebih dahulu. Siapa yang menang? Dia yang bukanya. Yang kita duluan. Memilih yang memilih. Nah, sebelum itu subscribe kalian wajib subscribe. Ingat, subscribe. Oh, terus ada satu pesan dari teman kita yang request, katanya buka dong unboxing apa tuh Ciki Zaman Now. Tapi mohon maaf kita belum bisa melaksanakannya dikarenakan saya nyari dari beberapa pasar di daerah saya tuh belum masuk ke pasar-pasarnya. Maaf ya buat kalian yang komen-komen terus sekarang belum Terus? terlaksanakan, jadi kita minta maaf aja. Nah, kalian juga bisa ngasih saran beli Ciki Zaman Now-nya dari mana? Soalnya kita kan belum tahu. Dan sekarang kita lanjut. Seperti biasa kita akan memasukkan cikinya ke dalam toples. Setelah itu kita terus kita akan keluarin ya. Di sini ada 10 ciki baret ya. Kita mulai permainan. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Nah, saya yang menang. Saya nyari dulu. Coba cari. Pilih deh kamu. Kalian. Jadi aku juga pilih deh. Biasanya kita Wah, memilih dengan cara dikocok-kocok terlebih dahulu ya. Dan kayaknya pilihan aku tuh paten di sini deh. Aku udah pilih nih. Mau pilih mana? yuk buka bareng aja. 1, 2, 3. Buka. Seperti ini. Kosong lah. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Menang sih, tapi dan tetap nyarinya susah. Walaupun disuruh nyari duluan, tapi tetap sama-sama susah. Oh, dia kan dipilihin ya. Kalau misalkan nih kamu yang ini, Udah betul. saya yang ini. Kayaknya ini kosong deh. Coba kamu dulu. Apa? Ada. Ragu-ragu deh aku. Dan masih sama seperti yang tadi. Kosong. Sama deh. Aku juga sama. Ini enggak kosong, ini ada. Ternyata Ciki Baret dikit adanya ya. Ini Dia tayang. buka cepat aja ya. Gak usah pakai gunting kertas batu. Sekarang kita lanjut.
masih sama lagi kayak tadi. Juga sembarang buang gini ya. Di sini ada tempatnya. Sekarang kita lanjut. Gunting kertas batu lagi. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Lagi-lagi menang. Menang mulu sih, tapi udah tinggal dikit. Tadi kan ada suka 6, jadi tinggal 4. Udah, mau pilih yang mana? Pilih kamu yang ini aja, yang kasih duluan. Pen skripsi, tapi pen skripsi. Kayaknya nih, ada deh. Sedih. Cikinya kosong semua. Bukan cikinya banyak. Salah. Uangnya yang kosong, cikinya Sekarang giliran banyak. aku, giliran aku. Lagi. Udah. Satu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Hanya aku ngumpulin ini. Soalnya agak berat gitu. Dan yang ini juga sama. Jadi dari satu pak Ciki Baret kita nggak dapat apa-apa. Sedih banget. Semoga aja di Ciki selanjutnya kita dapat banyak. Kita lihat. Di sini kita sudah mendapatkan banyak cikinya. Kita lihat sekarang kita mendapatkan berapa ini ya, ini nggak ada lagi, kita simpan dulu cikinya. Terus Ternyata keberuntungan berpihak pada dirinya. kita buka ini berapa ya, jadi penasaran nih biasanya dapat berapa ya, dan kata orang-orang sih biasanya ada yang kalau beruntung itu ada yang gede juga. Ini